Садись, Самир, а кто будет играть у нас? Я! Хорметлы малайлар, минем кызларым, улларым, хам кызларым. Бүгін біз сіздің білен шлеп усы деген ойын өнебіз. Ойынның есімі шлеп усы деп аталасын. Запись идет, запись идет, ребята. Да. Здравствуйте, мои дорогие. Папа. Улым. Каковок. Наша садись, улым. Каковок. Я готов, да, да, готов. А ты, Самир? Как? Готов, садись, улым. Құрметті достар, біз бүгін шыны қызық ойын өнебіз. Әлі ойнап қарамаған, лекен қарап тұруға коробкасы мен қызық көріне. Шлеп усы деп атала. Улым, біз қазір сенің білен. Так попробуем. Бек қызық болашақ. Біргеліп, өне шақ біз. Сәлем. Сәлем. Мен Камила. Мен Камила. Әсен кім? Камил. Самир. Сөйі дұрыс. Латын есеміңі бұтамадың, олым? Мама қорап Камил. Мама тұжы қорап тұрады, сен? Әнесі де қорап тұрады, деп әйтерге болап. Достылар, мен әшілай, біз бары бұз білінді қазір қалдар ғызны біліштік, сұраштық. Фишки, да? Все, давай, Самир, садись. А смотрите, какая у меня интересная игра есть. Айда, ол, мотор. Айда. Айда. Хурматлы дуслар. Айда, поехали. Салям, дуслар, поехали. Самир. Салям, подожди, ашықма. Салям, дуслар, бейт. Исәннәр мисез, хайырлы көннәр булсын, хайырлы кешләр булсын, кемнәр нинди вакытны карый. Менә минем тагын бер мыйык торып калган икән, хәзер инде менә шушы мыйыкны менә салабыз. Самир, чыга. Камила, сәлем дуслар, мин Илари. Самир, мин Самир дип әйт. Юк, кычкырып әйт. Мин Самир дин. Мин Камил. О, молодец, дай пять. Ну что, поехали. Мин Ильдар Хакимов. А мин Камил Хакимов. Шин, син Самир Хакимов мне? Теперь, О, молодец. А теперь открываем. Біздің Самир алып барышы болып ішлейді. Достар шоңа көрі, оптырамағыз да. А теперь открываем. Байдан берлі аштырасы келі. Міне шы мұйықларыны бүгін қай мұйықлар білі өнебіз. Шлеп ұсы дейбі атала. Әнішлеп шлеп екенін қазір біз білеміз. Достар, не үшін дегенде, бізге Самир тұрата. Самир, мұнсы Камилының қышы келеймі? Камилының яратқан, Камилыға бір. Не үшін дегенде, достар, мұна шушы карточкалар бар. Шушы карточкаларға қорап, біз өзі-бізге башта ұшағын мұйықларыны сөйлейбіз. Кім қарған деміне? Сәрлен шәпілінің қыпық. Аш, олым, айда. Аш аласың ма? Аш алсаң, аш. Аш алмасаң, мен айбересің, әрейм, олым? Шушы мұйығы білен, шоңа шой суғып алырға тиеш. Кен бірінші суғып ала, ұл карышықаңа бұла. Формысы да тұру келмесе де, ярамай, шоңа көре штраф бұла да, хәм ұл кішінің штрафыной екі карышықысын біз алып, мұна шында салабыз. Мен ойынны ойнағанда, картыларыны мен өзімді көрмеші, мұна шылайтып, башта біз аларыны бұтыйбыз, бір-бірсіне ашамаған картыларыны. Шыннан соң, артияғы білен тезгіне салабыз да, ұртаға. Қабай қалаған. Салабыз, Самир, сен мұйыңны тұт. Қабай. Йоқ, мұйыңны тұт, мұйыңны. Қабай. Мұна шылай тұтырға керек, мұна шылай. Мен ағы. Нады, нады олым. Мен ағы. Ол ұтырайынды, өнемай шағы ол. Айда, біз қызлар сізім білі өнебіз. Самир біздің өзінші ойын өнеянды. Опа. Простите. Но мен ойлем, бұ үстелден біз құтылалмаған, бүгін құтылабыз. Шында иденге қашылы пірмеге кетіра бізді, бұл құтылабыз. Алды ма? Міне, көрдің ма? Камилы жеңді. Қора. Бұ Илларины қиды. Мен бұларыны правилы бұнша өнет алмайым. Это невозможно. Айдағыз, мұна тағым бұрау. Опять? Камила, сен қарбызына суғасың. У тебя вот смотри, форма какая у тебя. Вот такие усы. Если такие усы, только надо шлепать. Понимаешь? Аңладың ма? Папа, мне помоги. Усы
Мин помогу, конечно, оно. Хазер, помогу, оно. Мне бы сказать, синенькое мне бы сказать. Мне синенькое. Мне? Шлепа. Синь, ищи вергаз у вас, он бить. Подлатали. Мне хара, мне хара, ол мне шум. Мне, курдың ма? О, мне Самир бірін алды. Ура! Курсеттали, карточка есть, да, мне шулай курсет, мне. О, Самир бірін алды. Ура, получилось. Мне мынсы, кімдікі? Мынсы? Менікі. Бұл менікі. Тұры келе ма? Тұры келе. Можно две возьму? Конечно, бери. Папа, можно я тоже беру? Ал, ал, қызым, ал. Екен алсам да бұла, үшін алсам да бұла. Хұрметті достар, біздің әлі қызлар тағын екішер мұйық алдылар өзілеріне. Хам аларының ойындары тағы да қатыланды, ауырлышты. Көре аларға бік диққат белән қарайсы бұла. Айдағыз, кімдікі бұл? Езгіне. Самирдан карточкаларын ала алсам, біздің Самир бек. Бір нәрседен берме? Аха, қазір унилар мұйықлы кішілергіне. Самир. Что? Что хотели, улым? Мұйық. Мұйық? Конечно, мұйық хотели. Мұйық. Мы хотели выиграть. Вот мұйық хотели. А где у тебя усы? Покажи, где. Ну, одень. Вот так надо показывать. Ну, папа, так. Мы хотели играть. Давай будем играть. Поехали. Айдагас, кем на кого? Опа, опа, опа. Йох, синики тугель. Самир, синики тугель балам. Ялгыштан. Мене, обмен усами. А, мэ, сенга, мусы. Булды, обмен узнами булды, а на щиткалу коя, да ведь? Мы как меня. Шлёп усы. Не, как мой, я как не бегна. Самир, мы сами миника булды. Не, как не бегна. Олам, мы сами честно, мы на сене, мы на тут рога тишься, хам, что на млян су рога тишься, я? Давай. Давай, кем на кем, люграешь, а на кабла, мы на кот. А, Самир, Самир. Самир үлгірді, Самир үлгірді, Самир. Менің бір ашко, Самирның бір ашко, сізнің әлі, мені, Камилоны қабар. Айдағыз, кімдікі бұл? Так, сен штрафной, Камила. Давай, мені, бұл мұйыңды, тоже. Нет, акулой. Все, штраф сен. Нечестно. Ну, ойының қағыдалары шында, бейді. Мені шылай, кімдікі бұл? Кімдікі, кімдікі, елары жықлау тұрма. Самир тима, мы с тобой бонус какие-то траган. Камила, алды. Самир тима, улым. Так нечестно, мы нам лавну шулай. Кем нам уехал бы? Самир, сенга штраф. Штраф, дим, Самир. Все, Самир, штраф сенга. Мы нам уж мы ехал. Бонус был какой-то, кемга, кем дурсит ты суваша. Самир, ке, Самир, тима. Так, тима, Самир. Шутма. Кем на кого? Синик, кема? А, мы сенга был какие-то. Мы нашли этот, давай. Давай, мы нашли. Раз, шлеп усы. Камила. Так, Камилаға бір ашко болды. Барыңызда тұтабыз мұйықларына. Камила. Мұйықларына. Папа. Давай мұйықларына тұт бұлай. Тұт мен ашой мұйықларына. Папа. Шоп, давай. Шлеп ұсы. Не, это так, там бро. Ой. Бұлар бітті менің қаршықыларын тартып ала біттілерін. Яра, айда, алсынлар. Так, мысы кімдікі? Қора мұйық, қора мұйық. Міне қорасы білен соқ. О, молодец. О, ал сенікі, ол сенікі. Тұры келе бейді. Міне мысы, кімдікі бұл, кімдікі? Менікі түгіл. Лады, сенікі ма? Самир. Самир өзінің астына бүтін қаршықыларын жейіп бара. Міне мысы кімдікі? Ой, менікі түгіл. Әлі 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 штраф бұл ұры. Сенің өзіңнің правиларың, олым. Конечно. Мына шул кімнің ойығы? Правильно, молодец, ура! Покажи. Мари, мына бит мұйығы. Мына мұйығы, мына мұнсы. Дұрыс, мына сенға бір ашко. Вот, мына молодец. Вот так честно, Самир. Аңладың ма? Теперь ошықма. Қазір қора. Есте, кімдікі бұл? Бұлса менікі. Ой, ябышты. Мұйықлар бейланды. Не шап меня готовит. А, Камила на камне. Мы на видео алғаш қамын. Так, хазыр бұлай бұғаш, мына мында қоям. Менің карточкаларым жоқ башқа. Аха, Самир, тиме, тұрсын шына. Тұрсын, тиме. Абықы эка. Шап, бұл кімдікі? Я выиграл.
Так, мына тағы бір карточка. Кімдікі бұл? Давай, мына. Тағы кімдікі? О, мына мысы менікі шекілді, точно. Мінікі. Папіні. Мысы папіні, да, мысы папіні. Эдак, тағын, азгіна қолды. Да. Кімдікі? Обмен усами. Обмен усами. Ашма. Нет, мое. Камилюш, давай. Кімдікі бұл? Нет, мое. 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 На, мысы. Конечно. На, Самир, держи. Все, молодец, Самир. Вот, алды. А теперь папины. Ага. Не брать. Молодец. Али папины икан біля бітар олану? Яра, ролам. Рахмат. Папа. Ну, дуслар. Мында шлеп куна болмады бу. Шлеп усыгына тул чак үстерні ватмадылар мында. Жимбіре яздылар. О, өзіңіз білесіз енді. Бала шағалар андай әйберіне бек ауыр кешірелер. Дети, кто у нас сегодня выиграл? Я. Камила выиграла? Да. Самир, Самир, ты выиграл, да, улым? Да. Ларри, ты выиграла, что ли? У нас сегодня проигравших нет. Все выиграли. Все заработали свои очки, все собрали свои шлеп-шлеп усы. Самир, он все собирает сейчас, да, улым? А зачем только Самир? Все собирают, да, Камила, ты тоже будешь собирать? Мына бит, шулай тип, балаларына карталарын жидырып алдырдық. Балалар бик кызықсынып ойнадылар, біраз соғышып талдылар. Ансыз болмайынды, анды шағында, хар бірсінің бірінші боласы келе. Балалар кішкене, бұл ойынны кенгаш еттелер 7 яштан зорақларға ойнарға. Біздің Самирға әлі 2 яшты болып кетті, ләкен шулай да бик яқшы етіп қатынашты деп ойлаймын мен. Өзі аңлығанша ойнады, так нешесіні деп айтты, аның өз қағидалары. Бар қызға да сәлем айтып, біз қошлашамыз. Самир, олым, пока-пока айтасың ма? Пока-пока-пока! Мұйың Никита, пока-пока айтамыз басына дәрі ма? Пока-пока! Мұйықларын қойалы, Самир? Пока-пока! Шлеп, үсі! Пока-пока-пока! Шлеп, үсі! 3-4! Шлеп, үсі!